Hi Sinakeithei Village Community Quarantine Center na. Hi kachangkhat apam hi Chingsang Government High School kajipa china hi. Hili ayarwui eina khaung returnee katonga hili 14 days quarantine ungsāserda khaleina. Kala hili thang kachida yaronao, yaron ngalā mati phangāna yangsangchingda khaleina, hili duty tāchingda khaleina. Kala hili arui ishiwui volunteer akhali Lovejoy li tui akha khaning hānghaoga, athum atam thāda spend kasā sāda carrom la haida lei. Lovejoy, aja hili quarantine ungsāda khalei hili mi ngarumserlaga mi kayākha suk ungzanghaira? 77. 77. 77. 77 ungzanghaili ara kayākha pamda lei? Mi tharuk. Mi tharuk pamda lei yang. Aruila ungkaphukki kaji mi kayākha suk lei? Aja ungki kaji mi akha lei, china shokki kaji mi akha lei. Okay. Kathākha mathangli ungzangki kaji hi mi mati phangā leifuda lei. Chieina, arui thākha 77 kha arui ara chili dispensary li kapambing tharāda kha, chila zangakha 77 plus 11. Ai, chipa chi zangakha 77. Chipa chi zangakha 77 la. Okay, thākha ishiwui total returnee arui rāshungda 77 chang. Okay. Ningshihaira. To hili nathumna quarantine hili returnee bingli yangkasang hili khi kasak kha, thāda khikha kasak kapai kashok leila? Chithāva maleimana. Ringphālāk eina thākha thāda hili rāungpamda khaleibingna kahāngna line ungpamserda lei kajina maningla. Okay, ningshihaira cho. Aja quarantine center wui eina mi akha 14 days paihaokida center hiwui eina shokhaora kaji khangarān sāda lei. Arui hili nganingda khalei hi Sinakeithei COVID-19 committee wui secretary na. Kala awui amingna M Ningkhan. Hili khaleipa hina ngaraichalo. Hipa hina Anuichon Raising, a hi Sinakeitheiwui Iron Lady da pastor na aming phonmi kahaina, a hi Ukhrulli, awui group li kachikathā positive rāzanghaoda khani kathum chi chi shokhaoda hi extend sāmanlaga around 50 days pamlaga ram hili ungkazangna, ara ram hili 14 days ungpamluilaga a hi aja shokhaoki kajina. Awui hi quarantine li pamkahai hi ngarumserlaga more than 2 months kākahaina. Kha ana khikha kakai maleilākla, thāda awui khangarānna kaji phaninglaga yaruiwui vang phaninglaga khangkhamiwui vangla ningkashi kachungkha phongshokda lei. Sinakeithei hi border area sāhaokida kashok kazang hi, Sinakeitheili rākazang hi, Meitei, Nepali, Mayang, Kuki saikorana rākhamakan kala hi highway akha sāhaokida hili kashok kazang khaung khavā hi maikhayangla masāpaimada. Hili yaron ngalābingli thāda chipamlaga kashok kazang hi check sāngasakda khaleina. Aja hi yarnao akhana pamda khaleina, athumna hi thāda yanglaga kashok kazang chihong chiho khavā, kala ramli ungkazang hi yangsangda khaleina. Ram hili ayarwui eina rāzangda khalei khipākhala marāngasampaimana, marāzangpaimana. Kha highway akha sāhaokida, main road akha sāhaokida rākakānva mathingpaithukida, ram khangateili makānvākida khaleiya. Mathingpaithukida athumli hithāda chihomida khaleina, kachiholiva kathā sālala ramli mungzang mungsamkhavai da hithāda gate hili duty pamlaga sāda khaleina. Imphal shong eina Sinakeitheili ungzangkhavai hi apong khani leihaokida hilila thong kathar akha leida hilila ram thāda sāhailaga hili duty pamda khaleina, ajala hili yarnao akha pamda lei, hithāda check post semlaga ungkazang kashok kazang hi, khaminao kashok kazang hi yangsangda khaleina. Sinakeitheili Manipurwui lockdown hi haophok khalei eina ngasot, haophoklaga arui rāshungda hithāda ram, Sinakeitheiwui yaron ngalābing, shanao longbingna hithāda pamda khaleina. Aja hi yarnao akhana pamda lei. Kala langpongda pamki kaji sāhaokida ngathor pung 5wui eina haophoklaga ngazin pung 6:30 ngada kapam kasāna, langpong pamsāhaoda athum hi aruiva singju manat sailaga, zat samzālaga pamda leiya. Breakfast. Ringkaphā pong akhala kahi picnic pongna, de leishilākda lei, sungnaola khuirālaga, Hithāda sāda khalei hi. Views azaknaola kateokha theikhuisi ya. Chingso. Khipāmei khala hi. Khayei miwon kala hili. Hili lui ngalemlila sāhaokida hi, thāda leishilākkida lei, hili aruihon hi mā kaho khamao atam sāhaokida hithāda leishilāk eina, hili lui vāda hi, preinaobing, shunaobingla hithāda ot sāserda leiya, hi ringkaphā akhana, khangasān ringphālāk kahai akhana. Yangam. Da aja hili kashok kazang hi kathāda leili, mibing hi? Aja hiva mi hi chākha mamakāmana. Okay. Lockdown sāhaira dang. Aja hiva va chākha maramkāmana, jaola aja hi contest. Okay. To, kachangkhat hili ram hili, khuram khangateili vāzangra da rākhamakān va mayā kajila maningla? Ma iram makānlaga, khuram khangatei vāhaora jiakha va mayā. Kha ram hili mapamsang kapai dala. Ram hili, ram lungli makānpai. Iramlala, miramlala zang. Ma, ma, ma. Kathar mung zang kapai dala. Okay, ningshi jo. To nathumla ringphāna pamda lei, na, thāna zākhuilu, saikhuilu, kala mathālāk eina mayonlu jo.